decir algo. Y decime. Mirá. Oh, te voy a cortar. Esperá. Con Facu ¿Qué? estamos cansados. Que no subas contenido. Nos estamos enojando y te vamos a echar del team. Ah, ¿querés que suba contenido? Ah, Pero no de Gacha Live. Si no te vamos a echar. ay, ven lo exagerado. No, porque ya no tenés cansado a Facu y a mí. Ok. No, en serio, no es para que te rías. Bueno. Estamos editando todos nosotros. ¿Y querés que te diga algo? Ajá. Que es una broma. Estoy acá con Facu, yo. Estamos grabando. ¡Ay, se enojó, cortó, chico! Se enojó, chico, cortó. Es que a mí no le gusta mucho la broma, me parece. Bueno, cortá que si no voy a estar más de toda la noche editando. Ey, pero esto para hablar de mañana. Así que, hola a todos, somos el Team Progrimas. Estamos aquí con un nuevo video. Y qué mejor forma de empezar un video que con una bromita mía. Ey, pero esto... Está así, boludo, acá lo tenés. Bueno, pero Espera que te grabo. esto ya es serio, chicos. O sea, si Mía en 3 semanas no sube contenido a lo que es Wi-Fi, mira. A lo que es, mira, a lo que es el Team Juguete. El tingo Al Team Blogger y más, si no manda contenido al grupo en 3 semanas, en un mes, el 30, bueno, el 2 de marzo, chau Mía. Si es que no graba nada de contenido. Mínimo tiene que poner 2 videos en el grupo. Ahí Mía te mandó un mensaje, veo. Esta carita me mandó, chicos. ¿Qué te mandó, boludo? ¿Qué carita? La vas a estar viendo en el blog. Ah, bueno. Y Arre bueno, que se la voy a mostrar ahora de todas maneras. así que bueno, chicos, ahora sí, vamos a cortar. Bueno, chicos, estamos con la continuación del blog. Y como ven, ustedes se preguntarán, ¿por qué no estoy jugando mini gameplay? La verdad que no se lo preguntarán, pero no estoy jugando mini gameplay porque ningún grabador de pantalla me anda. Está re mal eso. Pero bueno, me voy a sacar una foto ahora. Ahí ya, me estoy sacando fotos mientras grabo. Ah, pero sí, ya no me puedo sacar, es medio difícil. Bueno, ya, dejemos boludear. Ahora, como estamos con la continuación del vlog guajajaja, y estuve intentando descargarme un montón de grabadores de pantalla, ninguno funcionaba. ¿Qué pasa si tapo el flash? Bueno, y bueno, vamos a seguir con el vlog. Pero bueno, voy a ir a jugar con mi canina. Así que ahora sí los dejo jugando con mi perra Chocolata, y también voy a estar un ratito con mis otros perros. Bueno, chicos, acá estoy buscando a mis caninos y bueno, acá me encontré a uno tiradito. Hola, pielcita. ¿Cómo estás? ¿Qué tenés? ¿Qué tenés en la boca? ¿Qué tienes en la boca? Labio tiene, labio. ¿Cómo está? Y bueno, acá vino la salvaje con la que quería jugar. Acá vino la salvaje. Voy a hacer un corte y ya volvemos. Bueno, chicos, acá estamos. Ahora sí voy a jugar con mis caninos. Bueno, no sé si voy a jugar. Capaz que sí. Mira, pielcita. Este se llama Pielcita. Hola, Pielcita. Mira qué carita que tiene. Acá está la Pinky, que es más o menos la perita de Mía. Y acá está la Choco, que es mi perra. Como el Pielci. Y bueno, esta perra, aunque no lo crean, aunque se ve tiernita, una salvaje desaforada. Es re desaforada esta perra, en serio. Y lo mejor de todo es que estoy acá bajo una lluviecita, una llovizna. Y estoy vlogueando yo acá solo. Y mientras Mía está subiendo un video también para el team. Y bueno, ahora sí, voy a provocar a mi perro si juego un ratito. Y Juan no sé dónde está. Por ahora blogueó un poco conmigo nomás, la broma telefónica que le hicimos Mía. Pero bueno, ahora sí, Choco, vamos a provocarte. Chocolate.
Chocolata. Vení, ¿me querés perseguir? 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 ¡No! Me querés perseguir, me querés perseguir. No me agarra, no me agarra. No me agarra, no me agarra. No me agarra, no me agarra. No, pero muerde re fuerte esta perra. ¡Ey, no! No, no van a denunciar. No van a denunciar el video culpa tuya. ¡Ey, no! Canina! ¡Cálmate! Bueno, viste, yo te provoqué también, así que ahora es culpa mía. ¡Mierda! Tengo una mano nomás. Bueno, mi canina me parece que se calmó. No, me viene a buscar. Mira, traeme un objeto para que juegue con ella. La voy a hacer prender acá. ¡Ah! ¿Vos qué ladra? ¿Qué quieres? ¿Qué quieres? ¿Quieres jugar? ¿Quieres jugar? ¿Quieres jugar? Acá está. Chocolata. Bueno, no bien. ¡Voy a correr! No, pero eso es agresión canina. De un canino a un humano, eso es agresión. Y está corriendo por ahí por mi casa. Y ahora ya viene para acá. Qué perra mala. La Pinky le tiene miedo porque es muy chiquitita la Pinky. En edad no tanto, tiene la misma edad que la Chocolata casi. Un mes de diferencia. Pero la Chocolata es medio grande y medio guasa. ¿O no, Pielcita? Sí, Pielcita. Bueno. Toma. ¿Vamos a seguir corriendo? Vamos a seguir corriendo. Sí, Chocolata. Chocolata. Vamos a seguir corriendo. No, mira. Me alcanzó. Y bueno, chicos, ya habrán visto el corte de mi perita. Vení. Oh, no sé qué le pica la pantita. Bueno, ya habrán visto el corte. Y no sé hasta dónde puede llegar la idiotez humana de mi parte. Porque, o sea, estoy grabando bajo una llovizna. Y bueno, estoy grabando bajo una llovizna. Voy a salir acá a dar una vuelta mientras explico un par de cosas. ¿Sabes, Chocolata? Mira, te voy a acariciar un poquito para vos. Para el vlog. Vos no tenés idea de nada de que te estoy grabando, pero no importa. Vos te ponés loca igual. Vení, monita. Bueno, ahora que aproveché que se fue, me fui yo. Lo lamento. No te vamos a dejar escaparte. Qué caramba. No, así lo cerré. ¿Y vos, Pinky? Bueno, el otro durmiendo. Bueno, le voy a ir explicando un par de cosas. Primero que esta quiere comer pasto, ahí le voy a dar un poco. Le voy a arrancar y se lo voy a dar. Vení, soltá. Porque se tiene, qué sé yo, algo le habrá caído mal. O le gusta comer pasto, medio caníbal este de todas maneras. Pero bueno, le voy a ir explicando unas cosas. Primero que la Choco está queriendo purgarse con el pasto. Y bueno, que Mía está subiendo ahora un video para el canal Team Blogger y más, que es este. Y bueno, sí, está subiendo uno. Y no sé bien qué será, pero según ella va recién como 15% por ahí, no sé. Y bueno, mientras yo voy acá unas vueltas explico eso. Y Juan no sé dónde se fue, me parece que se fue al dentista. O no sé dónde se fue. Pero bueno, sí, ahora sí, lo dejo con la... Pero sí, ahora sí. Los voy a tener que dejar con la continuación del vlog porque si no me denuncian. Chocolata. Mira, vamos a hacer una transición con vos. Vení. Bueno, ya de paso te hago un pasto para que puedas andar. Chocolata. Acá está mi pelo bonito que me mueve la cola. Hola. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Estás contento? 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 Sí, está contentito. Está metido en la cámara. Bueno, más o menos. Qué bonito. Bueno, ya con la nueva transición de mi perro Pielcita, vamos a dejarlo. Mira qué perra tan bonita ella. Mira qué cara que tiene. Mira mi cara. No sé mi cara, ¿no? No sé. Ey, te ve todo rojo, nada que ver. Bueno, no sé. Bueno, ahora sí, chicos, lo dejo con la continuación del vlog. Una transición que hace mi perra. Bueno, chicos, acá estoy con mi perra. Se acerca el final del video y yo ya tengo que empezar a editar. Mi perra está enojada porque tengo que editar. No, mentira, pero sí tengo que editar. Y bueno, yo edito el primer vlog
que sería más o menos el matutino o el vespertino, y Juan edita el nocturno, chicos. Aunque por ahí también edito yo un poco. Pero impresionante el spawn que hace ese chico, boludo. Quiere dejar siempre los Instagram y los canales. Pero ahora sí, chicos, nos vemos, lo dejo con el final. Chau. Bueno, chicos, esta Karina acá va a ser un desastre mundial. Y es que miren toda la mugre que dejó. Boludo. Todo para agarrar una bolsa llena de tierra que estaba ahí cubriendo una planta. Porque estamos cubriendo una planta. Después pusimos presión de máxima seguridad. Porque esta salvaje se lo va a comer si no. Pero sí, lo dejo con la continuación del vlog, con casi el final. Bueno, chicos, hasta acá el primer vlog del día. Espero que les haya gustado. Si fue así, denle like. Si fue así, denle like. Y si no fue así, denle like también. Suscríbanse, videos todos los días. Síganme en mi Instagram, Facundo Santric de todo. En el de Juan, Juan75. Y en nuestro canal de YouTube. No sé en qué. Ahí no los puse en los canales de YouTube. No, ahora sí. Y ¡pam! Ahora sí, chicos, nos vemos. Nos vemos después de la noche haciendo el otro vlog del día. Así que nos vemos, chicos.